Do keklije Kašporka zalada so serbski šudźebył Mirči Nowak-Nechonski. Jako pachu na Bartskim Hermanku a pozdźišo jako student w Praze. Z nitkowymi klankami marionetkami wón ze zapalom zwučowaše. Na łužiskich skadźowankach pak wone potom telko sławy nie zdobychu. Hakle sokowskie Kašporkowanie bie woblubowane. Z ručnymi klankami Kašporka Sokowa Jurja a Lubije Hanki, kotrymž so sprzeciwiachu, luze niedušniki, kaž rohate čepel, kleskata bajwošla, abo wupikojte čiban. Hotowane na rubežnika a polcaja bie nedočink škerednik, a Kašpork švikaše zezatkarju. Runje tak, kaž nešvanu bobriju, brunokošlaku a ludzi draču. Čehož latun z nechornja swoje słowa nie zapisowaše. A sobuklanka przeczel Pawu swoje słowa skoku zabywaše. Tola čušlakojo běchu šudźe, a burzy so Kašpork ze swojimi do sokuskeje kšinje na hornej wubi kować dobieše.